Frères et sœurs, que la paix du Seigneur soit avec vous. Aujourd'hui, lundi de la cinquième semaine du temps du Carême, nous méditons sur l'évangile de Saint Jean, chapitre 8, le verset 12 à 30. Dans l'évangile d'aujourd'hui, Jésus leur parla de nouveau, disant, Je suis la lumière du monde. Celui qui me suit ne marchera pas dans les ténèbres, mais il aura la lumière de la vie. Egbe le ŋdɔnyi kɔkɔea mea, Yesu gaƒo nu na ameawo be, Nye nye xexea me ƒe kekeli. Ame si dze yonyeme la mazɔ viviti me o. Remarquez que Jésus ne dit pas Je suis la lumière des anges ou la lumière du ciel, mais il dit la lumière du monde. Miakpɔ be Yesu megblɔ be menye mawudɔlawo ƒe kekeli o, ale megblɔ be menye dziƒo ƒe kekeli o, gake be menye xexea me ƒe kekeli. Si vous voulez marcher sans trébucher, mes chers amis, Jésus sera votre guide, c'est-à-dire les hommes qui demeurent dans les ténèbres, selon la prophétie de Zacharie dans Saint Luc, pour éclairer ceux qui sont assis dans les ténèbres et dans l'ombre de la mort. Vous allez voir la puissance de Dieu quand vous passez dans la difficulté. C'est là que Dieu se montre fort, puissant et terrible. Nye mi le enu maɖinuwo me zɔm, ye mi le kuxiwo me zɔm, ye mi le vivitiwo me zɔm. Funua me ye mi le akpɔ be Yesu nye miaƒe akpoxɔnu. Yesu enye kekeli na ame siwo le viviti me. Abe ale si Zakaria kɔkɔe gblɔ be eƒe kekeli la va be yeaɖe mɔ le viviti me ye yeaɖe mí tso dzo le ku la gbɔ. Jésus ajoute que celui qui le suit aura la lumière, mais il ajoute la lumière de vie. Il y a une grande différence que Jésus fait sortir aujourd'hui. La lumière naturelle, le soleil, quand vous le suivez, va vers l'Occident et elle finit par se coucher, vous laissant pour un temps dans les ténèbres. Ainsi sont ceux qui prétendent avoir la sagesse éternelle dans ce monde. Mais ceux qui sont en Dieu et en Christ Jésus brillent tout le temps. Et en le suivant, vous êtes sûr de la fin. Miakpɔ be Yesu gblɔ nya ɖe. Egblɔ be ame si la kplɔe ɖo la, ame ma megblɔ ko be ela kpɔ kekeli o, gake be yenye kekeli si nana agbe. Esia le vevie ɖe míase gɔme. Ye míkpɔ ŋdɔ si ŋdɔkusu la ye wòklẽna la, eklẽna kakakaka va ɖona teƒe ɖe la, viviti vana anyigba dzi. Neneke ame siwo le xexe sia me be anyasã le yewo si, yewo ŋutɔ yewo ɖo ŋusẽ, gake ame siwo la kplɔ Kristo ɖo la, enye kekeli si medana le o, kekeli si mebuna o. Eta ye wogblɔ be yenye kekeli si nana agbe, megblẽna amegbetɔ ɖi gbeɖe o, ye le wɔ ɖe eƒe se dzi. Ces paroles du Sauveur, mes chers amis, s'accordent très bien avec notre vie et ce que nous vivons. Vous devez comprendre ce que Jésus dit dans un sens spirituel. Il dit, celui qui me suit en vérité, avec foi, il ne demeure pas dans les ténèbres. C'est-à-dire, il ne demeure pas dans l'erreur. Le monde et le cœur des hommes, mes chers amis, est si faux, si double, si méchant, que si vous voulez marcher dans la droiture, dans ce monde, dans la sûreté, je vous en supplie, Dieu est le rempart le plus sûr. Car selon le livre de Daniel chapitre 13, Dieu est le seul qui pénètre les secrets, qui connaît toutes choses avant qu'elles n'arrivent, même le secret que les esprits ignorent. Dieu les tient dans sa main. Il est le seul qui habite dans la lumière que personne ne peut approcher. Medi míase Yesu Kristo ƒe nyawo gɔme nyuie egbea. Ele gblɔ be nukɔ ye nye kekeli. Kekeli si nana agbe be mi kplɔe ɖo la mi mazɔ le viviti me o. Viviti si wole gbɔgblɔm egbe la, egɔme enye be mi mazɔ le nu si la ƒle ku na mi o. Mi mawɔ nu si la na míatra mɔ o. Esia le vevie míase gɔme abe ale si Daniel kɔkɔ ƒe agbalẽ de gblɔ megbe la, ebe Mawu ye nye ame si nyana amegbetɔwo ƒe nu siwo sɔ wu la. Mawu si nye ame si xlẽna amegbetɔ ƒe dzi. Mawue nye ame si ɖena nu siwo wu la sɔ fia. Eyae nye nu si la dzɔ hafi ŋutɔ wòadzɔ. Eye nye kekeli si gba le kekeli me si amegbetɔ mate gogo o. Notre Seigneur avait reproché aux Juifs de juger selon la chair. Aujourd'hui, il nous le reproche à chacun d'entre nous. Et il justifie la vérité de ce reproche en prenant dans un sens charnel le Père. Il leur dit, Mon Père est avec moi. Et les Juifs le demandaient, Où est donc votre Père? Jésus a ajouté, Je fais la volonté de mon Père qui m'a envoyé. C'est ainsi que chacun d'entre vous aujourd'hui, on vous demande, chrétien, chrétienne, où est votre Dieu? Chrétien, chrétienne, où est votre Sauveur? Parce que la souffrance est dans votre vie, parce que la maladie est dans votre vie. J'aimerais vous faire comprendre que Dieu a montré ses bontés depuis l'éternité, par les siècles passés, et le montre encore aujourd'hui. Donc, si on vous demande où est votre Dieu parce que les choses ne marchent pas, j'aimerais vous dire aujourd'hui, ne perdez pas espoir. Dieu est tout près de vous, comme le Père est tout près de son Fils Jésus-Christ. Si vous faites sa volonté, il fera voir sa gloire. Yesu le gbɔgblɔm na Farisitɔwo gbe abe ale si wògblɔ na ɣe sia ɣi la be woayawo sɔna ŋutilã ƒe ŋkuvi sɔ kpɔ nu. Neneke le gbɔgblɔm na mía gbe. Esi wòtɔna be ye tɔ la le kpli la, wobe fi ke wòtɔ wɔ ɖe. Elabena wosusui le woabe ŋutilã be yewodze si toa si nye Yosef kɔkɔe le anyigba dzi la. Neneke ma Yesu gbaɖo eŋuti na wo be etɔnye ɖe ele kplim ɣe sia ɣi. Ye mele be se dzi wɔm. Eya ta megblɔ na mi be nye ɖaseɖiɖi la nye nyateƒe. Neneke mele gblɔm na wo egbe Kristotɔ amewo la biɔ be wo Mawu ɖe elabena le fukpekpe me. Wo Mawu ɖe ale elabena dɔléle le agbɔ. Wo Mawu ɖe elabena nuwo mele zɔzɔm o. Mele gblɔm na wo be nukunuwɔla wònye. Ewɔe va yi ye la gawɔe ke. Megblẽna be viwo ɖi o. Ye le ewɔ ɖe be sedzikplɔla bla wò ali dzi. Wò kekeli, wò dzidzɔ gbana. Wole mɔ dzi gbana. Ame ɖekpe mate ŋue o alo la tɔe te o. Fils et filles de Dieu, j'aimerais vous donner l'exemple de Saint Aquila aujourd'hui. Quand les soldats l'arrêtèrent et lâchèrent des lions contre lui dans sa cellule, on pensait que c'était sa fin. Mais les lions, après avoir rugi, se couchèrent aux pieds de ce saint qui chantait des cantiques de louange. Ceci sera votre histoire si vous tenez en Christ. Il est toujours avec ceux qui le servent, en vérité, et non pas juste par des paroles. Medzi mana miake le kɔkɔ be kpɔɖeŋu egbe. Eye si wolé ye wosɔ sɔ ƒu ŋgbe ye wosɔ elãmaɖilãwo dzatawo be woaɖui la, ɖe wòdze klo wòle kafukafu ƒe hawo na Mawu. Dzatawo la gogoe wowɔ avu geɖe ɖe kpo va dze klo ɖe egbɔ elabena ele kafukafu na Mawu. Medze magblɔ na wò be esia nyi míaƒe yayra si le mɔ dzi gbana. Lé dzi ɖe ƒo, wò xɔse ɖe li ke ye le akpɔ Mawu be nukunu. Fils et filles de Dieu, que Jésus aide chacun d'entre vous. Il vous affermisse dans la joie et dans la vérité. Et surtout, chantez des chants de louange à Dieu, car il ne vous abandonnera pas et la lumière qui vous guidera. Soyez bénis au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit de Dieu. Amen.